Limbo Limbo Che succede? Cammina come le trostole Ehi Vieni a te, vieni Vieni Ciao In tre c'è c'è il Nella che non trovava Un'unione, un'altra Un'altra, un'altra Un'altra, un'altra Che povero bava E li stavano gli altri Piccolino Sei bella Zini, si Vi vicino a Zini un po' E si vede che è piccolissima Poi ne hai dato un'altra Più? Più? Cosa c'è il caletto un po'? Non mi fa pensare La mamma non mi fa pensare che sei C'è più una parola No, non vedi che c'è Tutto l'ora non mi ha aggivato Bello Cosa c'è più Cosa c'è più Cosa c'è più Cosa c'è più